Paganini, tiene il pallone alla parte vuota, Azzalin! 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 Pareggia meritatamente la Fenice Venezia Mestre quando mancano 4 minuti e 27 secondi. Corovic per Botosso che si gira. Botosso, Botosso! Botosso! 2-1 per la Fenice Venezia Mestre. Rimonta la Fenice. Tenderini, va via Tenderini, la mette in mezzo, la porta è vuota! La porta è vuota! E Caregnato la spinge dentro, 3-1 per la Fenice Venezia Mestre, a 10 dalla fine, 3-1 per la Fenice Venezia Mestre, a 10 dalla fine. Tenderini riparte, occasione per la Fenice con Tenderini, serve Ortolan, Ortolan! Giacomo Ortolan! Botosso recupera un pallone, può calciare, Botosso! Calcia Edoardo Botosso, trova la doppietta, trova il 5-1 a 6:52 dalla fine. 5-1, Edoardo Botosso. Ferri, attenzione, Ferri, Boin, Boin, entra e para e finisce qui, e finisce qui, e finisce qui. Tre punti per la Fenice Venezia Mestre, importantissimi. 5-1 al Milano. 5-1 al Milano, grandissima gara della Fenice Venezia Mestre.